Eis-Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu hato'o asuntu ne'e iha nia knaar fatin bankada Parlamentu Nasionál foin lalais ne'e. Ligadu ho preparasaun Timor-Leste nian atu sai uma-na'in ba Jogu Komunidade Países Língua Portuguesa ne'ebé tuir planu sei hala'o iha fulan Jullu tinan ne'e. Eis-membru governu ne'e hateten, eventu Jogu Komunidade Países Língua Portuguesa importante tebes ba Timor-Leste, hodi bele afirma preparasaun ezisténsia hanesan nasaun membru ida. Eventu ida-ne'e importante tebes ba timoroan sira, atu bele afirma ita-nia preparasaun, ita-nia ezisténsia hanesan nasaun membru ida ne'ebé bele organiza jogu ida-ne'e, no iha responsabilidade para organiza jogu ida-ne'e. Ha'u hanoin, a nivel lojístika ho infraestrutura mezmu limitadu, maibé bele. Tanba jogu CPLP ne'e, ne'e jogu de karáter juvenil, tinan 5, desde 2020 adia to'o agora. No haree husi fasilidade, Timor bele. Kompara ho nasaun sira seluk iha CPLP, São Tomé, Guiné, ba sira seluk, ita iha lojístika, fasilidades, ita bele. Iha problema uitoan mak ho kampu futeból, tanba seidauk hotu, mas ministru hatete ona katak sei prepara reabilitasaun uitoan, iha kampu treinu agora ida KOICA prepara iha Becora mós prontu ona, bele utiliza. A nivel fasilidade ita, ha'u haree iha preparasaun bele. Minimamente ita bele sai uma-na'in. Ita bele sai uma-na'in. Enkuantu tuir aprezentasaun governu nian ba Jogu Komunidade Países Língua Portuguesa tinan ne'e, governu prevee orsamentu hamutuk 3,7 milhões. Jogu Desportivu CPLP nian iha ninia edisaun ba dala 12, sei hala'o iha loron 17 to'o loron 27 fulan Jullu tinan 2025. Eventu ne'e konta ho partisipasaun husi atleta na'in 706, ne'ebé sei kompete iha desportu sira hanesan atletizmu, basketeból, futeból, taekwondo, karaté, ténis kampu no voleiból praia. David Gonçalves, Adriano Verdial, GMN.